Dwi'n ôl! Ffasiwn y Gwanwyn. Byddwch yn barod am dymor llawn darnau o bob lliw a llun ac ambell i fargan hefyd. Dwi'n gwybod y Gwanwyn yng Nghymru ddim mor gynnas â hynny. So mae'r trend dwi'n mynd i ddangos dal yn addas ar gyfer dyddiau oer y Gwanwyn. Rhywbeth ysgafn i ddechrau, crysa sir patrymog. Mae dillad sir du wedi bod yn boblogaidd dros y gaea fel gwisg neis a syml a wath rili hawdd i mynd allan iddo fo. Ond i gyd fynd gyda lliwiau gola'r Gwanwyn, mae sawl brand wedi rhyddhau rhai sir troloew. A'r rhan fwyaf gyda ffabrig gwyn, dwi ddim fel arfer yn prynu crysa, ond gyda top fel yr un yma, fysa fo'n rili neis i baru gyda trowsus was uchel a trainers chunky. Mae hein yn 25.99 ac yn berffaith ar gyfer diwrnodau hafaidd y Gwanwyn. Checiwch hein allan. Trowsus o Zara, enghraifft wahanol o'r patrwm check traddodiadol sy'n groes i'r graen ac yn really cool. Mae hein fwy o chessboard na checkers. Snach. Mae hein yn llac iawn sydd ddim yn dda os ydych chi'n dangos eich siap, ond gret ar gyfer edrychiad casual, rili unigryw a dwi heb weld unrhyw beth tebyg i'r rhain allan ar y funud. Mae hein yn 19.99, pris eitha teg, ond mae'n ddillledyn eitha risgi, so try before you buy. Rhywbeth arall sy'n mynd i fod yn boblogaidd y tymor yma ydy lliwiau llachar, neu aka lliwiau crayons. Mae lliwiau llachar wedi bod yn boblogaidd ers dipyn rwan, a'r peth dwi'n hoff amdano fo ydy mae'n stopio pobl rhag gwisgo du o hyd. Ffrog yma o Zara, coch a glas, lliwiau cynradd hyfryd, a mae yna polka dots arno fo sydd hefyd yn boblogaidd y tymor yma. Dim ond 17.99, bargan i feddwl fod yn ticio lot o bocsys o ran lliw, siap a patryma. Lliwiau cool, hufen ia. Mintys, melyn gola a hufen sydd i weld ym mhob man ar hyn o bryd. Mae un lliw yn sefyll allan sef lliw lafant neu lilac. Lliwiau ysgafn, pastels gola, a mae trowsus yma o mango yn cynrychioli'r trend yn berffaith. Ac i feddwl bod sgidiau Topshop fel arfer yn eitha drud, dim ond 36 punt i'w rhain. Felly cerwch amdano nhw cyn iddyn nhw ddiflannu. Denim tywyll. Mae denim indie fo tywyll yn ôl unwaith eto. I rai yn chi sydd ddim yn keen ar wisgo pethau lliwgar, ysgafn na llachar, dyma'r trend i chi. A mae hwn o Urban Outfitters am 56 punt. Rili licio hwn, ansawdd da, sharp cool, a fydda fo'n berffaith i fynd efo jeans tywyll hefyd. Peidiwch bod ofyn mynd am edrychiad double denim. Mae o'n cool. Serious, mae'n cool. Felly, dyna ni am y tymor yma. Welai chi tro nesaf.